Seo roinnt den sprí agus an sport a bhí siúla gom le cúpla lánús an seo is Steornabhagh an baillias mó leos. Tá mé mar bhealach go dtí Caisleán leis agus tá siúil trí chiil atá imil Steornabhagh agus tá chiil go háling. Tá té móra na buich móra. Tá sé go híomh na gceadáibh. Darlam cuairteoirt ar náte an tá céilí ionad Gaelic atá le hoscailt go luath agus mar chomhthorluaint bhí an cólamhairt an Ceolchoirm siúil mar le táchaí na deangacha mionlathe agus fuair coipis ar neisceart an leabhar se. En je kunt school of is nog zeggen te doen je van leeghouden. Nu willen de games het twee aan je geschool de zo. Táim mún taiscéalaíochta a bhí díreachtar éis uachtar roite I cheannach sa Tesco Mhór sin éon siúpa mór ar Steornabhagh agus bhíorm siúil a roimh amach an bus áil agus níor Stirling agam so níor dul ar mosc gan éic agus inis tá mé dógadí Caisleán éigean agus ar an turas orthman dá ní mé tafar in níom mé tafar in éige fear mé sí sé sách fada ach ní bheag ná mórach sa tá cúpla lá taiscéalaíochta agus turasóachta agam. Córa mór Gaelic agus béarla ar an Tesco níl líir sin Gaelic sa bhar poiblí ach tá sin. Bhí gan agus bhí sé go háling. Steornabhagh sách gnách tá báid mhór mar seán. Ar na treagóidí mór a bhí an caol na hollare nó an ollare beidir agus seo macasál an bhád is dóm. Tá áit is cuiineáin ar mád si gur caiidú céad duine ar an duine bhí dul bhíon chéad go dam an dar go dam ar aigint agus caiidú céad duine áú tíar chugus iad ar bad ar nó agus gus sé léon rud a gceist céad bliain é gotó buchtéag tas is an písa ealaíonn sé a gurú an bháid ceol sin mach an áite réabach an olar báit fuair scíomh na hálach an na harag a tuileach go líis an fear bán. Tá cogan is haris is a bhuaí leis na fiúirín Tá nach bhí tí na gheachaí Tá olara gan geolan. Tá muid an halban antóca leis an taile chríoga agus seo scéal granar ar bhí ar fób áitiúil áit ar cheannaigh an priúnsa cahal nó an rí sin an rí rahas tá nuair bé. Glynne séiriise agus bhí arslandála príomhádach I dribble mhór agus níor sé ach cardaigh na gcuideag nó aige. Chuid mé chuig an múséim atá I Caisleán leis agus bhí sé bheag dáhangach agus an Gaelic an tosagáin rud hang mór le siad na hilan éagsúla feicear leos sin átar na chud is mó agus na harug an sin úiste túí bin na fála úiste jazz bara agus tá burnará agus eriscé áit ag an híos go món stáilm. Churas an álas do bhád níos máis ar chiróíocht na halban amar bhí gom rih dar níorfach tuiscint anna generálta gom. Stuff faoin geol puirste bé an páirteacht bhí rud spéisiún seo faoi riomhre atógach ar nó a bhí in leos tá sé olmhór saola sin is go sé níos ligean an fáin seo agam. BC agsúla a bhí sa taispáintas scéalach a chlómhóir sin éon focail cláth nó bréidí. Sin chuid me gnáiteo tá céalaí ann nó bhí céalaí ar siúil I dteach na másún daoine spéisiúil agus chasas le duine acu in gáis an hain níos déine. Agus bhí ceol ar bhí mhór agus ar an Gaelic ach bhí sé spéisiú go leor gur na seanlaid ar fád a bhí an ar bhealach.
Agus seo mise is a tascan an studio sin agus smidú agus colla an Steornabhagh. Gonna start with a chorde, couple scéile faoi cuasaí tafta. Tá an chéad lá tafta chur tíam agam agus tá bhí sé dúchlá go leir. Bhí an sprían agus an chracean ach bhí dearmid déanta agam cé có fadálachas a bhíonn sé agus cé bhéad ilan de gach ile raireach a dhéantar tafada agus fadálach. Bhí roint bhí sé bhíon dechar fiú ruidir úidir blocking so an glúiseach timppel zéis agus rud éagsúla tuairle agus cairn ó cúgur níos mó Steordaí in éon raic amháin agus bhí díoch aig gach duine le tafad ó ileach éagsúla agus ghlach sé an ach bhí sprían ach bhí spíont an láí agus bhí cúpla lá siar agam rud bhí go hálainn mar bhfuil ar Ileán leabhais agus tá roiinfáir dí le déanamh agus tá an aimsir trééis bheith go hálainn ar fad. Bhí sig siúil agus tá scéalaocht timppel ar chaisleán leabhais agus trí chomhthirliúint tá cógáil ar hachaí miúntangacha agus ar an ngálaigh mar sin bhí sin ar siúil sa bhaile agus bhuaim ar rointaí ar bhaithna go marú agus bhí sin spéisiúil agus go méid dí coppla rud bhí mar chuid an rud cruinniú céalaí agus ceáil leis an bpíob mhór na píobaí Ilan agus a leid agus cúpla cruinniú agus a leid mar a bhí spéisiúil glóir agus deiscéant agus gaalaigh agus gaige a leirt. Agus cad eile? Well, iniu tá roinnt ar an eile le déanamh agam, rís tá aimse go hálainn, tá úla do íon trá nó ag rith níag ach tá trí bhionmhair le déanamh agam ach níl focail dá laid agam sna písaí seo, níl orm ach sais cuma a churm aig. Tá déanamh rudí áirithe is seomar aigen agus caiig mé sais cuma agus ní creidh cé go dechar sin rudí seo a dhéanamh ar aig. Sais na mócán a churniúil ach gan beidir an nummarcha a dhéanamh leo mar sin sais tá mé ag cleachta an seo sa siomh seo leis an gamar agus a géirí i chin tú nach méid cum rá aige chur mar is sáildíh níl nach fíorbh an taigh go mar Steornabhagh agus beidir bhí amach in níag seo nach é seo an seach dom. Ach go dtí seo a bhain soltas, slán Líon.